הייבן אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא מציעא דף נ ב'. יעצט האבן מיר נאך די משנה אויף דף נ א אונטן עמוד ב'. ווער געדענקט די סוגיא פון פריער האבן מיר געהאט, וואס איז די שיעור אז ווען מ'מאכט א ביזנעס דיעל מיט איינעם און מ'פאפט יענעם אויס אז ס'הייסט אויסגעפאפט? וואס האבן מיר געשמועסט? א שתות, א זעקסטל. יעצט וועלן מיר זען ביי מטבעות, אמאליגע מטבעות איז נישט געווען אזוי ווי היינטיגע, היינטיגע דאלערס אז ס'איז אפגעוועטשט איז עס נאך א דאלער. אז א קוואדער איז אפגעריבן, מ'נוצט עס נאך פאר א קוואדער. אמאליגע צייטן איז געווען געלט. סאו אז די סלע ווערט אפגעריבן ווערט עס ווייניגער ווערט. איז כמה תהא הסלע חסרה ולא יהא בה ערך. ס'טייטש, די משנה פרעגט, געב אים א קאפי, געב אים א קאפי. דא האסטו עס. כמה תהא הסלע חסרה, יעצט אברהם. לאמיר זען וואס איך האב. וויפיל די היינטיגע מטבעות, א ניקל איז א ניקל, מען קוקט נישט אז ס'איז אפגעריבן א פעני, הא? ס'איז א זאך וואס ס'ווייזט אז ס'איז דא געלט ערגעץ פאר דעם. אבער וויפיל איז די סלע אז ס'ווערט אפגעריבן און ס'הייסט נאך אלץ נישט כ'האב דיך אויסגעפאפט און איך דארף דיר געבן א סלע איך האב דיר געגעבן א סלע. איז ר' מאיר זאגט אויב פעלט ד' עישרות, פיר עישרות פון א סלע, וואס איז א עישור ביי א דינר? רשי מאכט די חשבון. עישור לדינר, ד' עישורין לס, קוק אריין אין רשי, דאס איז א פיר און צוואנציגסטל. Wow. א פיר און צוואנציגסטל. ביי ביזנעס איז עס א זעקסטל, הייסט שוין אויסגעפאפט, און דא איז ביי פיר און צוואנציגסטל, אסאך ווייניגער. ווי קומסטו אן צו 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 ד' עישרות? רשי מאכט די חשבון. ו' מעה, ווילסט אריין קוקן רשי? ו' מעה איז א כסף דינר. א מעה האט אין זיך צוויי פונדיון. א פונדיון איז צוויי עישורים. רשי זאגט שוין, גמרא מפרש מאי שנא דגבי שאר סחורה זאגסטו אז ס'הייסט אויסגעפאפט א שתות, וכאן האסטו יש אומרים כך ויש אומרים כך. איז נאכאמאל די משנה, ר' מאיר זאגט ארבע עישרות עישור לדינר, רבי יהודה זאגט ארבע פונדיונות פון א סלע דאס איז א פונדיון לדינר דאס איז וויפיל? א צוועלעפטל. רבי שמעון זאגט דף נ ב' און אזוי פסק'נט מען שמונה פונדיונות. רשי זאגט דאס איז א שטות, כשאר אונאה, רבי שמעון זאגט געלט מיט ביזנעס די זעלבע זאך, פאפסט אים אויס מיט א זעקסטל, שתי פונדיונות לדינר. כ'הער נישט? יא, שמונה פונדיונות פון א, ס'טייטש אויב ס'רייבט זיך אפ און ס'ווערט ווייניגער ווערט שמונה פונדיונות, וואס דאס איז א פיר, דאס איז א זעקסטל. ניין? שטימט נישט? וויפיל פונדיונות איז דא אין א סלע? ניין. רשי זאגט א מעה, א דינר איז א דינר איז זעקס מעה. א סלע האט פיר דינערן. א סלע האט פיר דינערן, א דינר איז זעקס מעה, א מעה האט צוויי פונדיון. וויפיל איז עס? 48? 48 פונדיונות איז דא אין א סלע? אכט, יא וויפיל איז דא? 48 פונדיונות, וויפיל איז אכט פון 48? וויפיל איז אכט פון 48? א זעקסטל, אכט, 16, גייט זייער שיין. יעצט פרעגט די משנה עד מתי מותר להחזיר. לאמיר זאגן איך כאפ מיך שפעטער דו האסט מיר געגעבן א אפגעוועטשטע סלע, האסט מיר געגעבן א קנעפל אנשטאטס א ניקל. ביז ווען קען איך דיר צוריק גיין זאגן? אונז האמיר געהאט אויבן ביי ביי סחורות ביז ווען? נאך די שיעור? דארף זאגט א גאנץ טאג די חכמים זאגן ביז ווען דו טרעפסט א חבר דו קענסט אים עס ווייזן. איז ביי כרכים די גרויסע שטעט עד כדי שיראה לשולחני ביז דו קענסט אנקומען צו א וועקסלער און ווייזן ער זאל דיר זאגן צו עס איז די ריכטיגע געלט צו נישט. און ביי כפרים אין די שטעטעלעך עד ערב שבת עד ערבי שבת זאגט רשי ערב שבת דעמאלטס גייט מען איינקויפן שבת'דיגע סעודות און דעמאלטס קען מען ערשט וויסן צו די געלט מענטשן נעמען עס עקסעפטעבל. מ'וועט פרעגן וואס די חילוק ביי סחורה ביי געלט מ'וועט זען. זאגט די הייליגע גמרא וואס טוט זיך אם היה זאגט די משנה אם היה מכירה אויב דער מענטש ווייסט דער מענטש וועם ער האט געגעבן שוין א לאנגע צייט צוריק א אפגעוועטשטע מטבע איז אפילו לאחר י"ב חודש מקבלה הימנו. לאמיר זאגן איך קען דיך אברהם און איך האב דיך גראדע געגעבן א אפגעוועטשטע מטבע וואס איז לויט די אלע שיטות לויט ר' מאיר. לאמיר זאגן לויט ר' שמעון, כ'האב דיך אפגענארט מיט א זעקסטל. איז אויב איך ווייס איך האב דיר עס געגעבן, איז ביז י"ב חודש מוז איך עס נאך צוריק נעמען פון דיר און דיר עס צוריק געבן. ואין לו עליו אלא תרעומת. גמרא וועט פרעגן וואס מיינט ואין, ווער האט נישט קיין תרעומת? די גמרא, ונתנה למעשר שני, דאס מוז מען אויך זען אין די גמרא. לאמיר זאגן איך וואוין אין יבניאל, און דו ווילסט ארויפלייגן פירות מעשר שני אויף געלט, קענסטו ארויפלייגן פירות מעשר שני אויף א אפגעוועטשטע מטבע. די גמרא, א שיינע סוגיא קומט וועגן מעשר שני. און ואינו חושש, מ'דארף נישט מורא האבן, פארוואס? ווייל דער וואס וויל נישט נעמען א אפגעוועטשטע מטבע איז א נפש רעה, איז א קמצן, ווען דער מענטש דארף א אויסגעפוצטע הונדערטער מיט אלע קנייטשן עפענען. וואס איז געשטאנען אין די משנה? נאכאמאל, קוק צוריק אונטן, דף נ"א, וואס איז געשטאנען אין די משנה? שאקל נישט, שאקל נישט, וואס איז געשטאנען אין די משנה? כמה תהא הסלע חסרה ולא יהיה בו הנאה, ורמינהי, עד כמה תהא הסלע חסרה ויהא בו הנאה. דאס איז די ברייתא און די משנה האבן די זעלבע שיטות, ר' מאיר מיט ר' יהודה מיט ר' שמעון, דא שטייט ולא. סאיז משמע, זאגט די גמרא אמר רב פפא לא קשיא, די משנה מיט די ברייתא איז די זעלבע זאך, תנא דידן, אונזער תנא קא חשיב ממטה למעלה, ולא עד בכלל, סאו קומט אויס, ביז דא. ביז דא איז נישט קיין הנאה, אבער ס'גייט א משהו מער, דעמאלטס האסטו אויסגעפאפט, תנא ברא, די תנא פון אינדרויסן, די תנא פון די ברייתא קא חשיב מלמעלה למטה, ועד בכלל, ממילא, אבער ווייניגער ווי דעם איז נישט דא קיין הנאה. אינטערעסאנטע זאך. ביי מטבעות האסטו א גאנצע מחלוקת דא, ר' שמעון מיט ר' מאיר מיט ר' יהודה מ'קריגט זיך ארום. ביי טלית, ביי קליידער וואס האט מען געהאט אויבן? שטות. פרעגט די הייליגע גמרא מאי שנא בסלע דפליגי? פישי. מאי שנא בסלע דפליגי פארוואס ביי א סלע קריגט מען זיך ארום ווען ס'הייבט זיך אן די שיעור פון אויספאפן? און מאי שנא בטלית דלא פליגי? אמר רבא בעצם געלט און סחורה איז די זעלבע זאך, מ'קריגט זיך דארט אויך. מאן תנא טלית, ווער די תנא אויבן פון די משנה וואס זאגט אז ביי סחורה איז די שיעור א זעקסטל? ר' שמעון, א מחיה יאסל האלטס מיט. קען זאגן מחצית הש"ס. ר' שמעון היא. אביי ענטפערט א אנדערע ניין ס'איז יא דא א חילוק. סתם סחורה איז אנדערש ווי ווי געלט. טלית איז ביז א זעקסטל עד שתות מחול איניש, ווייל דאמרי אינשי מענטשן זאגן אזוי אשוק לגבך. קויף, זאגט רש"י אשוק, לשון יוקר הוא, הערסט? אשוק, וואס דו דארפסט האבן לגבך, ושווי לכריסך, הערסט? הערסט וואס דא שטייט דא? ווען ס'קומט צו קליידער אברהמעלע, העלא, רש"י, טייטל רש"י, אשוק לגבך, הצריך לכסות גופך וגבך קנה ביוקר, קליידער, קליינע רש"י, אבער וואס ס'קומט צו עסן פאר די בויך, איז ושווי לכריסך, למאכלך לא תקנה אלא בשוויין, מען ספענדט נישט קיין געלט, טייער געלט פאר עסן. אזוי זאגן מענטשן. קליידער יא. סאו ביי קליידער ביז א זעקסטל. בין איך מוחל. סלע, כיוון דלא סגי ליה, וויבאלד שאינו יוצא בהוצאה, מענטשן גייען דא נישט נעמען די מטבע, איז לא מחיל איז א מענטש נישט מוחל ממילא האלט ר' מאיר מיט ר' יהודה אז אפילו א קליינע א פיר און צוואנציגסטל אדער א צוועלעפטל הייסט שוין אויך אפגענארט. מען הייבט אן א פרישע גמרא ווער וויל מיטהאלטן גופא? ווייסט טייטש גופא? די גוף, מען האט פריער געלערנט די קערפער פון די ברייתא, עד כמה תהא הסלע חסרה ויהא בו אונאה, ר' מאיר זאגט ד' עשרות אויב די מטבע איז פארוועטשט, לוזער אריה, אז ס'איז ווערט ווייניגער ד' עשרות, דאס איז א עישור לדינר א פיר און צוואנציגסטל, ר' יהודה אומר ארבע פונדיונות וואס איז א פונדיון לדינר א צוועלעפטל, ר' שמעון אומר שמונה פונדיונות שני פונדיון לדינר, יתר על כן מוכרה בשוויה. יא, אויב דאס איז אויב ס'אויב ס'איז ווייניגער ווי די שיעור הונאה, יתר על כן, יאסי, אויב די חסרון איז מער אין פראצענט, ס'הייסט ווייניגער פון א פיר און צוואנציגסטל לויט ר' מאיר, קענסטו געהעריג זאגן אז דאס איז א געהעריגע מטבע און גיין ווייטער. איז. פרעגט די גמרא, פרעגט די ברייתא עד כמה תפחת, ביז ווי ווייניגער מעג עס זיין ויהא רשאי לקיימה און מען מעג עס נאך האלטן אין שטוב, זאגט די ברייתא בסלע עד שקל. א סלע אז ס'ווערט ווייניגער ביז ס'ווערט אזוי סאך אזוי ווי א שקל, א האלבע סלע, האב איך נישט מורא אז מענטשן גייען קענען אויספאפן מיט דעם, ווייל מען זעט קלאר. א סלע וואס ווערט אזוי קלענער און קלענער און קלענער ביז א שקל גייט קיינער נישט מיינען דאס איז א סלע, און דו מעגסט עס נוצן. יא? אויב אבער ווערט עס ווייניגער ווי א שקל טארסטו עס נישט, פארוואס? ווייל. פארוואס? וואס מטהר זיין? איז רש"י זאגט אז מען קען נישט זען א חילוק פון ווייניגער ווי א שקל צו א שקל, מען קען זען א סלע אויף א שקל, ווייל אויב ווערט עס ווייניגער ווי א שקל מוז עס און בדינר מעגסט עס האלטן עד רובע, עד רובע. די גמרא גייט שוין זאגן וואס מיינט עד רובע, פחות מכאן איסור אסור. יא, און די ברייתא הרי זה לא ימכרנו מ'טאר עס נישט פארקויפן אפילו פאר די ווערד פון ווייניגער לא לתגר, נישט פאר א סוחר ווייל דו מאכסט א לפני עור לא תתן מכשול ווייל ער גייט ולא לחרם, נישט פאר קיין מאפיאנער, ולא להרוג פאר רוצחים מפני שמרמים בה את אחרים זיי פאפן אפ מענטשן, און מענטשן האבן נישט קיין ברירה מענטשן האבן א פחד פון זיי, זאגט רש"י ומיראה יקבלוה מידם ביפה. אלא יקבנה, נעם א דריל, לעכער עס, און מאך פון דעם א שיינע טשארעם. וואס מיינט א טשארעם? מען נעמט א טשעין פאר א פאר א מיידעלע, פאר א טאכטער, ויתלנה בצוואר בנו, פאר זיין זון או בצוואר בתו. גייט די גמרא צולייגן דעם ברייתא. אמר מר. אויב דו האסט א סלע וואס איז געווארן ווייניגער חרוב, חיים זלמן, נעם א גמרא, איז עד שקל. ביז א שקל מעגסט עס האלטן, אויב האסטו בדינר, עד רובע. פרעגט איך פארשטיי נישט מאי שנא בסלע זאגסט אז וואס? ביז האלב קענסט עס האלטן, און מאי שנא בדינר ביז א פערטל אז ס'ווערט ווייניגער עד רובע, אמר אביי מאי רובע דקתני נמי וואס מיינט ער רובע שקל? ער מיינט טאקע צו זאגן א חצי דינר. אמר רבא דייקא נמי ווייל דקתני רובע ולא קתני רביע א רביעית פון די משקל פון א דינר, שמע מינה מיינט טאקע האלב. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט למה לי למית ליה לדינר בשקל? פארוואס זאגסטו בדינר עד רובע שקל? וואס קענסטו נישט זאגן בדינר עד חצי דינר אזוי ווי דו זאגסט ביי סלע? מילתא אגב אורחא קא משמע לן, ער וויל דיר לאזן הערן אגב ההלכה, קום דא ברענג א בענקל דא, דאיכא דינר דאתי משקל. דאיכא דינר, העלא? ער וויל דיר דאס טאקע לאזן הערן אז וואס? אם פיחת השקל עד חציו זאגט רש"י ונעשה דינר מותר לקיימו מסייע ליה לרבי אמי, ווייל דאמר רבי אמי דינר הבא משקל, א דינר וואס איז געווארן ווייניגער און ס'איז געווארן א שקל מותר לקיימו, אבער דינר הבא מסלע אסור לקיימו, ווייל דארט קען מען זיך יא טועה זיין. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, נישט ממש אינגאנצן פריש, חיים זלמן אין די ברייתא, פחות מכאן איסור אסור. כ'פארשטיי נישט וואס שטייט דא מאי קאמר, אמר אביי הכי קאמר, א סלע וואס איז געווארן ווייניגער פון די שיעור פחתה סלע יותר מכדי אונאה איסור, אויב איז עס געווארן, יעצט לויט ר' מאיר, לאמיר זאגן אז מער ווי א פיר און צוואנציגסטל מיט א איסור יא, אדער לויט רבי יהודה איז אסור, טאר מען עס נישט פארקויפן אויף א געהעריגע אמר ליה רבא אי הכי אויב אזוי אפילו משהו נמי, כאטש וואס דארפסטו זאגן איסור, אפילו א משהו ווערט מער ווי די שיעור, אלא אמר רבא פחתה סלע מיינט ער צו זאגן איסור לדינר אסור איז טאמער כר' מאיר אז וואס? אז וואס? נאכאמאל. נו, פחתה סלע איסור לדינר. אסור איז סתמא כר' מאיר. וואס האלט ר' מאיר? פיר איסורות? נו, וואס האלט ר' מאיר? פיר איסורות לסלע. סתם די ברייתא גייט כשיטת ר' מאיר. תנן התם מאכט מען, דא האסטו אונטן, אונטן, תנן התם. תנן התם. מ'הייבט אן א פרישע גמרא. סלע שנפסלה, ס'איז דא א משנה מסכת כלים, א סלע וואס איז פסול געווארן, די רעגירונג זאגט אז מ'קען עס שוין נישט נוצן. מ'נוצט מער נישט קיין ניקלס. והתקינה, האט ער עס גענומען, ווייל ער ווייסט לאמיר זאגן אז דאס וועגט לאמיר זאגן אזוי סאך און אזוי סאך אונסעס, אמאליגע צייטן האט מען אלץ אפגעוועגט מיט א וואגשאל, סאו ער לייגט דאס אויף די זייט, און לייגט ארויף לאמיר זאגן מעל אויף די זייט, ער נוצט עס פאר א פאר א וואג, והתקינה שיהא שוקל בה משקלות, איז עס יעצט טמאה. אבער טאמער א מענטש כאפט עס אן, ווייל מען האט עס געמאכט פאר א כלי, א כלי איז מקבל טומאה. עד כמה תפחת, אויב ס'ווערט אפגעריבן, ביז ווען מעגסטו עס האלטן ויהא רשאי לקיימה, איז אויב עס איז א סלע, ביז ס'בלייבט איבער שני דינרים, יא, א שקל, א חצי סלע. פחות מכאן, אויב איז געווארן נאך ווייניגער, יקוץ, מוזט עס צושניידן, חס ושלום זאל עס נישט קומען נוצן פאר א שקל. פרעגט די גמרא, יתר על כן מאי, אויב לאמיר זאגן עס איז יא געבליבן מער ווי א שקל, וואס איז די הלכה? אמר רב הונא פחות מכאן. נאכאמאל, וואס איז די קשיא יתר על כן מאי? וואס פרעגט ער דא? פחות מכאן יקוץ, און יתר על כן? איז אמר רב הונא פחות מכאן יקוץ, דארפסט עס אפשניידן פארוואס? ווייל מענטשן וועלן מיינען אז ס'איז א שקל, יתר על כן יקוץ, ווייל מענטשן וועלן מיינען אז ס'איז. נו, יתר על כן יקוץ. כ'הער נישט. פחות מכאן יקוץ. זאגט רש"י יחתכנו לשניים, ווייל דאתי לאפוקי משקל, און יתר על כן יקוץ. יתר על כן אויכעט יקוץ, ווייל כ'האב מורא אז וואס? מ'וועט מיינען אז ס'איז א סלע. רבי אמי אמר פחות מכאן יקוץ, ווייל כ'האב מורא מ'וועט זיך אויפטוישן אויף א שקל, אבער יתר על כן דארף מען נישט, מ'וועט זיך נישט קומען. אמר רבה פרעגט די גמרא איך האב א קשיא אויף רב הונא מיתיבי, דף נ"ב עמוד ב', אברהם געקומען אביסל לערנען די הייליגע תורה, געב א קאפי, האסט נאך אפאר מינוט? האסט נאך אפאר מינוט? יתר על כן מוכרה בשוויה. יתר על כן, וואס איז געשטאנען אין אונזער פריערדיגע ברייתא יתר על כן, קענסט עס געהעריג פארקויפן, ומאי לאו מייתי דען נישט, אז ס'רעדט זיך שפחתה יותר מכדי הנאתה, און מיט דעם אלעם זאגסטו אז וואס? וואס? לפי שוויה ולא כמטבע שלם. נו וואס זאגט רב הונא? נאכאמאל. וואס האט רב הונא געזאגט? יתר על כן יקוץ. וואס האט מען געהאט פריער יתר על כן מוכרה בשוויה? אמרי לא. וואס מיינט יתר על כן? גייט נישט ארויף אויף די אויף די ווייניגער, נאר אויף די די אויף די וואג. יתירה, אויב איז עס געווען יתירה, ואכתי לא פחתה מכדי הנאתה מוכרה בשוויה. זאגט רש"י. יתר על כן, איך האב נישט קיין רש"י דא נאכאמאל, סאו וואס איז די תירוץ? יאסי העלף מיר. יתר על כן, יתר על כן, יתר על כן, גייט נישט ארויף אויף אז ס'איז ווייניגער געווארן, יתר על כן. דאכתי לא פחתה מכדי הנאתה. הערסט? וואס איז דאס? ס'איז נישט געווארן לויט די שיעור. נישט די שיעור הנאה. דעמאלטס מוכרה בשוויה. אבער אויב ס'איז דאמאלטס וואלט מען געזאגט ס'איז יא יותר מכדי הנאה. וואלט רב הונא. מיתיבי עד כמה תפתח ויהא רשאי לקיימה. בסלע עד שקל מאי לאו דפחת פורתא פורתא עס גייט שטאטעלעך שטאטעלעך וויאזוי קען עס אנקומען צו א שקל? וויאזוי קען עס אנקומען צו א שקל? איינמאל עס איז שוין אראפ אביסל דארף עס שוין לויט רב הונא יקוץ זיין, זאגט די גמרא לא, דנפל לנורא ס'איז אויף איינמאל אריינגעפאלן אין פייער, ואפחית בחדא זימנא, אויף אזא אופן שטימט עס אויכעט לויט רב הונא אז וואס? אז דו טרעפסט זיך מיט א סלע וואס איז געווארן א שקל מעגסט עס האלטן. וואס איז געשטאנען אויבן אין די ברייתא אויב ס'. אמר מר, אויב איז געווארן לאמיר זאגן א מטבע וואס מ'טאר שוין נישט האלטן אינדערהיים, נעם א נעם א דריל, לעכער עס און מאך פון דעם א קייטל, קבענו ותננו בצד ולא בצד ולא. פרעגט די גמרא ורמינהי, איך האב א סתירה, איז דא א ברייתא, אויב דו האסט געלט וואס דו טארסט נישט האלטן אין שטוב, וואס מ'קען אפפאפן מענטשן, לא יעשנו איש בין משקלותיו, ולא יזרקנו בין גריטותיו, טארסט נישט אוועקווארפן צווישן אלע צובראכענע אייזן, סקרעפ מעטל, ולא יקבנו ויתלנו בצוואר בנו ובצוואר בתו, אלא או ישחוק, אדער צומאלסט עס אינגאנצן מטבע, או יתוך אדער צולעכערסט עס, או יקוץ אדער צושניידסט עס, או יוליך לים המלח. נו, וואס שטייט דאך קלאר מ'טאר עס נישט לייגן אויף א קייטל. אמר רבי אלעזר, איז דא וואס זאגן רב הונא האט עס נאכגעזאגט פון רבי אלעזר לא קשיא. די ברייתא וואס שטייט אז מ'מעג מאכן פון דעם א טשארעם א קייטל, רעדט זיך באמצע, אויף אזא אופן קענסטו שוין זיכער נישט נוצן קענסט נישט אפפאפן געבן פאר איינעם א מטבע מיט א לאך אינמיטן, די ברייתא שטייט אז מ'טאר עס נישט טון רעדט זיך מן הצד. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה ביז ווען ביז ווען מעג א מענטש צוריק פארהאלטן דעם מענטש, אנטשולדיגט האסט מיר געגעבן א אפגעריבענע מטבע, עד מתי מותר להחזיר, אויב איז עס בכרכים אין א גרויסע שטאט, עד שיראנה לשולחן, אויב איז עס אין א שטעטל בכפרים, עד ערבי שבת. אויב אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע דפים ביי סחורה, ר' טרפון זאגט כל היום און די חכמים זאגן ביז ער ווייזט עס פאר די ערשטע מענטש. נו פרעגט די גמרא מאי שנא בסלע דמפלג אז ער מאכט א ער מאכט א חילוק א חילוק פון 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 כרכים און כפרים און מאי שנא בטלית דלא מפלג. רש"י, מאי שנא דמפלג בין כפרים לכרכים, און מאי שנא טלית דלא מפלג, דקתני כדי שלא יתגר לקרובו, אמר אביי כי תנן הני במתניתין, בטלית בכרכים תנן, די משנה אויבן רעדט טאקע ביי כרכים, אבער כפרים איז טאקע דא א גרעסערע, א שטעטל מענטש האט מער צייט צו גיין. רבא אמר ניין טלית כל איניש קים ליה בגויה, יעדער מענטש קען די ווערד פון א טלית מער ווייניגער, ממילא אפילו אין א שטעטל וועט ער זיך כאפן אז מ'האט אים אפגעפארט. סלע כיון דלאו כל איניש קים ליה בגויה, אלא שולחנא, דו ווייסט וויאזוי געלט ארבעט? מענטשן ווייסן נישט פונקטליך וויאזוי די געלט גייט צו, איז הילכך בכרכים דאיכא שולחנא, ס'דא דארט עקסטשעינדזש, וועקסלערס, איז עד שיראנה לשולחנא, בכפרים אין די דערפלעך דליכא שולחנא, איז עד ערבי שבתות דסלקי לשוקא וואס מ'גייט איינקויפן שבת'דיגע סעודות. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, דוד'ל, האסט א גמרא? נעם נעם א קאפי ס'א שאד ס'שפילט האלטן דוד עס קומט זיצן דא נעבן די שול. ס'איז געשטאנען אין די משנה אויב דער מענטש, א שיינע גמרא, אויב דער מענטש קען אים, לאמיר זאגן איך האב דיר געגעבן א מטבע און איך ווייס איך האב דיך אריינגעשמירט א מטבע וואס איז אפגעריבן, איז ביז 12 חדשים דארף איך דיך זאגן געב מיך עס צוריק איך וועל דיר געבן א געהעריגע. פרעגט די גמרא, היכא, ווי גייט אן די הלכה? אי בכרכים, אי בכרכים. אויב אין די גרויסע שטעט האסטו דאך געזאגט ביז ווען דארף מען עס צוריק נעמען אברהם עד שיראנה לשולחנא, אי בכפרים האסטו געזאגט אז וואס? שרגי, שיילע, די שטעטלעך האסטו געזאגט ביז ווען? ביז ערב שבת, נו וואס גייט דא פאר? אמר רב חסדא מידת חסידות שנו כאן פישי, ליין אונטער די שורה, מידת חסידות שנו כאן. הערסט? ווי האלטסטו? טווענטי טו. טווענטי טו, שיעור טווענטי טו. מידת חסידות שנו כאן. אויב דער מענטש וואס האט געגעבן די אפגעוועטשטע מטבע איז א חסיד, דארף ער גיין אים אויפזוכן ביז 12 חדשים, דעמאלט פרעגט די גמרא שטימט דאך נישט די משנה ווייטער, אי הכי אימא סיפא, וואס הייסט אין לו עליו אלא תרעומות? וואס מיינט אין לו עליו אלא תרעומות? טענות אויף וועם? למאן? אי לחסיד? כ'פארשטיי נישט. דער חסיד וואס האט צוריק גענומען די מטבע, נאכאמאל, נאכאמאל, וואס הייסט אין לו עליו, וואס? אם לחסיד זאגט רש"י קאמר דיש לו תרעומות על המחזיר, מי כופהו לקבל שיתרעם, ווער האט דיך עס געהייסן צוריק נעמען, ביסט א חסיד און דו האסט טענות, לא קביליה לקבלה מיניה, ולא תרעומות תיהוי עליה, הערסט? אלא להיאך דקיבלה מיניה. דאס הייסט, אברהמ'לע דו האסט טענות אויפן חסיד? אז לבתר דמקבלה מיניה תרעומות ליהוי עליה? איך נעם דיך דאך עס צוריק, איך בין דאך געגאנגען לפנים משורת הדין. והכי קאמר, דער חסיד גייט אפילו לאחר שנים עשר חודש, און דער אנדערער וואס איז נישט דער חסיד, אף על פי שאין מקבלו הימנו, אין לו עליו אלא תרעומות, דער וואס איז געווארן אפגעפאפט קען נאר האבן תרעומות, פארוואס? ווייל דו ביסט נישט געקומען. ולא רצה לקבלה אין לזה עליו אלא דאי דו דארפסט לנפשיה שהחזירה בזמנה. יעצט איז די שאלה צו מען זאל, ווי שטעלט מען זיך אפ? זאל מען זיך אפשטעלן דא? ס'הויבט זיך אן א שיינע סוגיא פון מעשר שני. וואס גייט די קומענדיגע דף? אבער איך מיין זיך אפשטעלן דא, הודו לה' כי טוב אז אונז האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, און ער האט מיך פריער געפרעגט וואס טאקע די פשט אז ביים סדר נאכט מענטשן זאגן תורות? נעכטן ביים שיעור האבן מיר גערעדט אז ביים סדר נאכט דארף מען נישט זאגן קיין תורות. סדר נאכט, וואס איז סדר נאכט אברהם? מ'פארציילט די הגדה. וואס קומט אריין תורות דא? די תורות איז געמאכט געווארן אזוי ווי אזוי ווי דער רבי האט איינעם געהייסן דאווענען, ער זאל לערנען אלע כוונות אריז"ל פון דאווענען, אבער צו עס קומט צום דאווענען האט אים דער רבי געזאגט יעצט דאווען אזוי ווי א קינד. דער רבי האט געהייסן איינעם לערנען קבלה מיט שמות, אבער עס קומט צום דאווענען, דאווען. זעלבע זאך די אלע תורות איז אלץ גוט, מען לעבט מיטן יום טוב אבער ס'קומט צום סדר נאכט, מען זאגט די הגדה, פרעגט ער מיך וואס טאקע מענטשן שמועסט פריער פארן דאווענען אז א מענטש ער גלייבט נישט, ער גייט מאכן א סדר, ער גייט אריינברענגען יום טוב, און און עס קומט יום טוב, סאו וואס איז די יום טוב? דא תורות, מען גייט אויסציען א גאנצע נאכט, ער קען נישט גלייבן, די יום טוב איז עס מצה, עס מצה, עס נישט קיין חמץ, שוין דאס איז די יום טוב, יא אבער מען האט געקויפט היסב בעטן און מען האט געמאכט אזא שיינע טיש און שוין, וואס איז שוין? עס די מצה! עס די מצה! נעכטן בין איך געווען אין שטאט, בין איך געגאנגען מנחם אבל זיין חזקי. יא, שלומי'ס טאטע. שלומי ישיבה, שלומי יאסי. שלומי די חתן. הא? יא. שוין. איך זאג נאכדעם פאר שלומי, זאג איך ווייסט וואס כ'בין געגאנגען צו מנחם אבל זיין טאטע? איך מיין איך בין אריינגעקומען אין שטאט צו געבן א שיעור אפאר מינוט אבער מיין טאטע יעדע מאל ער טרעפט מיר זאגט ער מיר דער ראש ישיבה ווייסט וואס איך האב אריינגעשיקט מיינע קינדער צו דיר? ווייסט וואס איך האב אריינגעשיקט מיינע קינדער צו דיר? זאלן וויסן אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט. אנדערע זאכן, כ'האב אמאל אויך געפייסט. דאס אז ער שטייט אויף שפעט, די אלע זאכן, דאס האט דאך גארנישט מיט די ישיבה צו טון. מהיכי תיתי, דו ווילסט אים מאכן אויפשטיין פרי, דו ווילסט אים מאכן זאגן משניות, דאס איז אלץ מהיכי תיתי. איך פריי זיך זיי אריין אין ישיבה פאר איין זאך, זאלן וויסן ס'איז דא א גאט. און איך ווייס נישט, איך באקום עפעס אזא מורא'דיגע הערצה צו דעם מענטש, וואו, וואס הייסט א טאטע? איך פרוביר דא צו רעדן צו אנשי שלומינו, פריי דיך אז דיין זון לייגט תפילין, פריי דיך אז דיין זון עסט מצות, און האט טענות אויף למעשה שטייט אויף דעמאלטס און ער מאכט דעמאלטס, איז דא א מענטש פון אינדרויסן און ער זאגט מיך איך האב איין סיבה אריינגעשיקט מיינע קינדער, איך האב געוואלט זיי מאכן אויפשטיין פרי, דאס איז שוין אלעס שיינע זאכן, דו הערסט? אריינגעשיקט מיינע קינדער זאלן וויסן אז ס'דא א גאט אויף דער וועלט. ער זאגט א מיט טרערן זאגט ער מיר דאס אלץ. איך באדאנק דיך אז דו לייגסט אריין מיינע קינדער ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. סאו אזא מענטש מאכט א סדר נאכט, כאפט אן די מצה און ער פרייט זיך, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וצונו על אכילת מצה. דאס איז סדר נאכט, ס'דארף שוין נישט האבן קיין תורות. די זעלבע זאך, ווייסט וואס מחותנים ציען אויס חתונות ביז פארטאגס, ביז זעקסע פארטאגס? ער האט דא אויסגעגעבן 100,000 דאלער, 200,000 דאלער. ער ווייסט אויך אז ס'איז א משוגעת פון אויפהאלטן מענטשן ביז פינעווע פארטאגס, ביז פירע פארטאגס. ער וויל דאך אויך נישט מ'זאל עס טון צו אים ווען ער גייט צו זיין שוואגער'ס חתונה. פארוואס טוט ער עס? וואס הייסט? גייט שוין אהיים? שוין? סטרעס פון א יאר צייט איז געווארן אויס איין. לאמיר עס ציען ביז זעקסע פארטאגס. לאמיר אראפרופן א חזן צווישן יעדע מצוה טאנץ אראפלייגן עפעס א קווייער. לאמיר ברענגען יעצט ציגעלעך מיט מיט שעפעלעך זאלן ארום טאנצן ביים מצוה טאנץ. לאמיר מאכן א ווידיאו. מ'וועט עס אויסציען ביז צופרי. אזוי זענען די חלות. סדר נאכט, מענטשן ציען עס אויס, ציט עס אויס, ציט עס אויס, ציט עס אויס. אה, אונז האבן געהאט א סדר. תורות, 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 יעדער שלאפט שוין איין, מ'שלאגט זיך שוין. אה, אונז האבן געהאט א סדר. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וצונו על אכילת מצה. שכוח אייבערשטער פאר א איד כ'עס מצה. דאס איז די גרויסקייט פון יום טוב. דאס איז די גרויסקייט פון יום טוב. דאס איז די גרויסקייט פון יום טוב, מען עסט מצה, מען עסט נישט קיין חמץ. לייג אריין אין מיינע קינדער זאלן וויסן ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. וואס זאגסטו צו א השגה פון א טאטן? איך האב דיך שוין געזאגט, איך האב דיך שוין גערעדט מיט אים, איך קען דיך שוין נישט זאגן אלע זאכן וואס וואס דארף מיר באדערן פון אים. יא, ברוך השם. ביים אויפשטיין, ברוך השם, חתונה האבן, דארף מען גיין ארבעטן. שוין. ס'איז שוין פראבלעם, מ'קען שוין נישט רעדן פון דעם, אבער מ'ווייסט שוין יעצט, די מעשה מוז איך שוין לייגן אין די זייט. אבער ער זאגט מיר, איך מיינע קינדער ווייסן אז ס'דא א באשעפער. ווען מען, אין ענגליש הייסט עס קאנעקטעד. דאס איז עפעס א פענסי ווארט, אין לשון קודש איז עס דבוק צום אייבערשטן. דביקות בהשם. אין ענגליש הייסט עס קאנעקטעד. גייסט זיין פרייליך ביי די ביי די ביי די סדר? וואס? כ'עס מצה. און אויב וועט ער הייסן זיצן ביי די עק פון די טיש, וועסטו שרייען? ניין. און אויב דו וועסט באקומען א סטול ווייל דיינע שוואגערס קומען? אויב וועט ער געבן א סטול? איך הער נישט. קומסט דאך א געהעריגע בענקל? ס'האט נישט קיין סטולס. ס'האט נישט קיין סטולס, נאר געהעריגע בענקלעך? איך בין געווען ביי איינעם ביי איינעם אינדערהיים, און דארט האט א קינד איבערגעדרייט, איך בין אין אנפאנג שטעטל דא, בין געקומען אין שטעטל, זיך איינגעשטאנען ביי איינעם, און בין געקומען, ס'איז אויסגעקומען אז די קינד פון יענע משפחה האט נישט באקומען קיין געהעריגע בענקל. ער האט אנגעפאנגען שלאגן זיין טאטן, איך האב צוגערופן דעם טאטן אין זייט, איך האב אים געזאגט אז עס איז נישט קיין חינוך, ווי קען פאסירן אזא זאך א צען יעריג קינד אדער א אכט יעריג קינד זאל שלאגן א טאטע וועגן א סטול, דאס איז א סימן אז דו ביסט נישט מחנך דיינע קינדער, די פראבלעם איז נישט די קינד, מ'גייט דיך זעצן מסתם אזוי אויף א קעסטל, ניין? אין די זייט, ווייל דו ביסט שוין די יונגסטע, וואס וועסטו טון? זיצן אין די זייט, זיין פארכט, ער זיצט אויף א מילך קעסטל אין די זייט, עסט קייען א שטיקל מצה. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט אז ער איז זיכער ער גייט ארויפקומען אויבן אין הימל, גייט מען אים נישט געבן קיין גן עדן, ווייל אסאך מתנגדים, גייט אים, גייט אים, גייט אים נישט געבן קיין גן עדן. מוהרא"ש זאגט איך גיי נעמען א מילך קעסטל, איך זיץ אינדרויסן פון גיהנום און איך ווייז פאר יעדן איינעם וואו דער רבי איז. די טיר, די טיר, דא. ניין איך מיין מען געט נישט קיין געהעריגע פלאץ ביים טיש ווייל ווען אלע שורות קומען יא? אלע קאפלס ווי גייסטו זיצן? שפאר דיך נישט איין אין בעדרום בלאזן. איז דא אמאל א סדר א קינד קומט נישט ארויס פון סדר ווייל ער וויל די בעכער. יא? נישט אמאל געזען? איך קען די ישיבה אזוי גוט די אלע די אלע די אלע די אלע משלים. איך האב באקומען אלעס איך בין א בכור. בן יחיד, איך האב באקומען א זילבערנע בעכער שוין פאר דריי יאר, האט אראפגעקריצט די נאמען, קענסט זיך נישט פארשטעלן, אבער מיטגעהאלטן. ביסט אויך שוין דער עלטסטער, יא? אבער דער די מיטלסטע קינד, די סענדוויטש קינד. ווי קומסטו ווי גייסטו ווי גייסטו בלאזן פסח ביינאכט? קודם קומט דאך דיין עלטסטע ברודער, וועט זיך שוין מסדר זיין מיט א מצה טאש, נאכדעם קומט דיין שוואגער, און דו שיין די זייט, און דו וועסט נאר דארפן ברענגען און טראגן, און ארויסלויפן, לאמיך ניין, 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 ער זיצט נאך א מילך קעסטל מיט א מצה, און זאגן, אה, שכוח אייבערשטער איך בין א איד, איך עס מצה, שכוח אייבערשטער איך עס מצה. נו? האסט א עכטע בעכער? וואס מען געט ביים טיש, וואס מען געט ביים טיש. און אויב ס'איז נישט געבליבן קיין גאנצע איי פאר דיך פון שלחן עורך, קען דיר געבן א אכטל. ס'איז דא איינער פון די גמרא, פיר און צוואנציגסטל אכטל. די מנהג פון שלחן עורך, מען פירט זיך צו עסן אייער, שטייט מען פירט זיך צו עסן א גאנצע איי. אויב ס'איז דא א גאנצע איי עסט מען א גאנצע, אויב די מאמע לאזט עסן צוויי עסט מען צוויי, אויב ס'איז געבליבן א שטיקעלע, מנהג, פירט זיך צו עסן אייער. ביסט מסכים? ביסט מסכים וואס איך זאג? אקעי, די אייבערשטער העלפן זאל מען שוין זוכה זיין. זאל מען שוין זוכה זיין.